Divan, ti lapli, freser, Loto Ver touzour prezan pou resof leker ek ou kont an bank. Bonswar, bienveni pou nou nouvo tiraz kot nou kapav trouv ankor bann zoli ti moman de partaz. Zordi, mardi 10 zin, e Loto Ver so Big Win touzour garanti peye minimum 1 milion roupi peye banker's cheque. Alor, pena pou tarde, top depar. Bann ofisie GRA, Police des Jeux ek bann ofisie Lototech pe siperviz nou travay kom dabitid. 28 boul Loto Ver pe tourne ek pe melanze dan masinn. Nou pou tir set boul e esperon ki nou aport inpe lazwa dan leker nou bann zwer. Premie boul pe vini, enn ti mama, enn ti pasians, get bann boul la danse ladan, ala li monte, ansam nou dekouver li, se nimero 21. Vandredi dernie, Loto Ver inn fer 18 gagnan Big Win, sakenn inn gagn plis ki 88 000 roupi, ki ou dir zoli sa. Deziem boul, nimero 4. Zoli nimero! Eski zordi ou parmi bann gagnan? Avek Loto Ver, enn zafer sir, tou gagnan Big Win inn tant zot sans rekta rekta. Trwaziem boul koste, nimero 13. Enn katriem boul ki kapav deza met enn minimum enn ti 100 roupi dan ou pos. Ala li la, katriem boul pe vini, se nimero 7. Ou deza kone, si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win partaze avek bann ki ena konbinezon sis bon nimero. Sinkiem boul koste, nou dekouver li ansam. Nimero 9. Samem dir ou avek Loto Ver, pli fasil zwe e pli fasil gagne. Siziem boul pou sorti dan 2-3 segonn, ala li la, se nimero 11. Eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal si ou vinn milioner, parey kouma nou kamarad vandredi dernie. Setiem boul, nimero 12. Ou ena devan ou set bon nimero 276em tiraz Loto Ver. Rezilta tiraz mardi 10 zin an ord asandan: nimero 4, nimero 7, nimero 9, nimero 11, nimero 12, nimero 13 e nimero 21. Nou Big Win peye banker's cheque fer ankor 16 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 79 184 roupi. Loto Ver fer zot refer net. Prosin randevou Loto Ver pou sa vandredi 13 zin avek Big Win 2 milion roupi. Wi, ou'nn bien tande, 2 milion roupi. Ciao, ciao. Bonswar. Loto Ver, nou refer.